administratsioon. See tähendab seda, et kliimat iseloomustab nende aegridade numbrite, mitte numbrid ise, vaid numbrite statistilised parameetrid. See on keskmised standardhälged, kvantilised ekstremväärtused, jaotused enne kõike. Neljamõõtmeliste funktsioonide jaotused ei ole lihtsalt käsile. Ja neil lisandatud ruumilised mustrid. Nii et kliima muutumine on nende statistiliste parameetrite muutumine, mitte numbrite muutumine. Kui ilm on teatava juhusliku muutuse realisatsioon, siis kliima on selle juhusliku muutuse statistilise samas. See on fundamentaalne, radikaalne vahe sees. Ja kuivõrd nüüd Eestis ollakse kursis ilma ja kliima vahedega, annab meile indikatsiooni Wikipedia. Eesti keeles on sõna ilm, kirjeldamisel kulutatud Wikipedias umbes 7 lehekülge normaaltekstis 45-ga. Ja kliima on kirjeldatud ära poole lehekülje peal ja 1 viitega artikli, mis ilmus aastal 1948. Maailmas on asjad teistmoodi. Inglise keeles on kliima pikem. Wikipedias pikem. Mida ma siin näen? Ma näen siin seda, et matemaatika õpetamine kadus vahepeal nagu päris vabatahtlikuks ja see lai matemaatika peegeldub siin selles, et neid inimesi, kes saavad aru, mis on kliima, on Eestis jäänud alles nii vähe, et isegi kaunis kliimamuutustele kohanemise strateegia on poolest saati mõtted. Sest ei ole inimesi, kes saaksid aru, mis on kliima ja mida selle muutumine tähendab. Veel enam, kuidas nende muutumistele kohaneda. See on tõsiasi ja seda peegeldab kahjuks Wikipedia, mis on läbilõige meie ühiskonna seadumustest, suundumustest ja ka alussaadest. Kliima kui kategooria tähendus muutub ajas. Kaugetel aegadel oli kliima käsitlus ülimalt inimese keskne ja see oli teatav tingimuste kompleks, mis oli vajalik üldse ühiskonna või tsivilisatsiooni eksisteerimiseks. Kliimateadus kujunes umbes 150 aastat tagasi ja siis sai oma enam-vähem praeguse kuju, et kliima on ilmanähtuste statistika matemaatilise kategooriana, aga et tol ajal oli see neutraalne ühiskonna väline süsteem. Tänapäeval on arusaam muutunud. Kliima osutub kujundatavaks teatavast mõttes ja kliimamuutused on saanud juba poliitilise võitluse areeniks ja kliimamuutuste kajastus ühiskonnas on sügavalt religioosse taustaga. See ei ole enam mitte teadmistepõhine, vaid see on usu ja paremadu arvamuste põhine. Ja nii ei tohi see ühes endast lugupidas ühiskonnas tegelikult olla. Aga need olid sissejuhatused. Püüakski natukene rääkida ka sellest, mis tegelikult huvitav on. Alustaks sellest, et me vaatleme ju kõik ilma aga kliimat me ei vaatle. Me vaatleme ilma ja selle nähtusi parameetri. Et sissejuhatuseks tahtsime meile tuletada mõned hästi tuntud mõtted, mis tunduvad uutena, tegelikult on vanad. Nii et see mõttetera, et nii palju on võimalik näha lihtsalt vaadates, ta oli nagu Murphy't teatavasti. Lihtsalt vaadates me saame isegi teada seda, millised on väljatuse parameetrid. Muidugi samased vaatus, mida on peetud Läänemerel regulaarselt alates aastast 1877, nad on mürased, iga üksik vaatus on suure veaga, aga need on hästi palju vigaseid vaatusi, summast on ikka enam-vähem õige statistika. Statistika ehk kliima on ikka õige, kui vaatused vigased. See on seda õidakas asi. Aga lisam, et kuidas me näeme seda, et isegi visuaalsed vaatlused näitavad õigesti, kui me iga päeva kohta võtame laine kõrguse eri kohtades pikki Läänemere randa, siis me näeme, et need käivad väga koherentselt erinevates kohtades, nii et lausa vigane statistika kindlasti ei ole. See, mida meile ütleb pikaajaline statistika, on ju sõna, mis me näitavad tulevikute kliimamuutuste maailmas, on ikka maru tähtis teada see, mis on olnud, selleks, et aru saada, mis võib tulla
vaatame jälle neid samu laineid. Meie kolleegide rehkendused näitasid, et lainekõrguste muutuste muster Läänemerel on väga ebanormaalne ja vastane. Kuskil suureneb, kuskil kahaneb. Seda, et seda kontrollida, on meil peaaegu ainus võimalus minna tagasi visuaalsete lainevaatuste juurde, mida mõnes kohas Läti kolleegides on tehtud alates aastast 1946 kuni tänaseni. Meil siin lõpetati vahendite kutseliitu paari aasta eest visuaalsed lainevaatused, aga nemad lähevad edasi. Võib mõelda, on maha jäänud, aga mingis mõttes on huvitav omada 70 aasta pikkuse aega juurde. Ja mida nad siis näitab? Et see, et meile kuulus lainekõrgus kasvu trend, hästi tuttav, on viimased 40 aastat tulemas, on tõsiasi. Aga see, mida meile vaatused näitavad, et lainekõrgus kuppus kolinal 30 aasta vältel, enne seda mulle tõusma hakkas ja kukkus märksa rohkem, kui ta praegu tõustud. Ütleb meile, et meie kliimamudelid ei pruugi väga täpsed olla. Või me aru saame sellest, mis Läänemerel toimub, ei pruugi väga täpne olla ja sealt üks lühikene märkus, mis muidugi läheb kliimateaduse alustalade kallale, et isegi 40 aastat on ikka natuke liiga lühike aeg, et aru saada, mis meil siin Läänemerel tegelikult toimub. See, mis meil toimub, on peegelpilt maailmast, kui maailmas on see kuulus hokikepi tüüpi kõverat, küll kuum, siis meil on kõva lainetus ja vaikus. Et me on teistmoodi siin Läänemerel. See taga on väga selged muutused ilmasüsteemis, mis seda tegelikult tingivad. Aga et üks asi, mida ma tahaks väga rõhutada, mis on väga oluline kliimamõistmise juures, asjad ei ole mitte lihtsalt keerukamad, kui me arvame, vaid keerukamad, kui me arvata oskame. Et asi, mis on meile natuke ebatavaline võib-olla, mida me ei taha uskuda, me alati usume, et kui mingi keskmine suureneb, küllap siis ka ekstreemsused suurenevad. Vaadake, lainetega Läänemerel on teistmoodi. Meil siin Soome lahel pikaajaline lainekõrgus ei ole peaaegu muutunud keskmine lainekõrgus ja pigem kahanenud. Aga lainet tugevates tormides on muutunud märksa tugevamaks. Me näeme keskmise kahanemist ja ekstreemväärtuste tõusu samal ajal. Ja see on see, millega me kliimauuringutes peame arvestama. Üks parameeter on mõtted. Me peame vaatama kompleksi, peame vaatama mitmemõõtmise jaotusi ja kitsa matemaatika alusel on seda lihtsalt võimatu teha. Vaadata tuleb õigesti. Vaadata tuleb õige asju. Ja siis lisada selle juurde kainetaluga mõistus ja pilt saab tavaliselt hästi kiiresti selgeks, palju paremini kui siis, kui lihtsalt vaadata ja mõtlemata. No see, et meie siin võime elada, me saame elada siin kuskil laiuskraadil, kus on Gröönimaa jääkülgi lõunaks, et see on sellest, et meil siin käib kõik tormid üle. Te tead seda palju paremini kui mida. Aga kuidas see tormide muster on jaotunud? See on huvitav värk, et kui lugeda kokku madala rõhuga päevad Atlandi põhjaosas, siis on selge, et tsüklid kipuvad ka siin Islandi ja Gröönimaa vahel enamasti olema ja siis tulevad vahest ka meie pealt. Ja kui üks tavaline tsüklil on siin, siis tema käib tiivide ringi ja neil on edele tuul. Nii lihtne see on. See on tsüklite perekonnapilt, Põhja-Ameerika tormivöönd ja nii see välja näeb. Aga see on üldse mitte nõnda välja näinud vanasti. Vaadake, see perekonnapilt muutub, lapsed sünnivad ja kasvavad ja vanemad kaovad ära. Et kui 70. aastatel oli meil ikkagi nii kõva raud eesliga ja tsükleid ikka siiapoole ei pääsenud, siis alates lõudide kokku valitsemist saavad tsükleid rahulikult pesid seda kuskil Nordkapi läheb ja vaatasid ja Paretsi merel. Pesid seda nimelt. Ja kui tsükl on siin pesitseb, siis ta käib ikka niipidi. Aga meie tunneme tugevat suurt vestituud. Külma ja kuiva. Nii nagu eelmisel suvel. See pilt oli võimatu 20 aastat tagasi, 30 aastat tagasi. Täna ta ei ole standard, aga võimalik. Ja see on kliimamuutus. Järjest on lihtsalt. Tormid meil on teistsugused, 20 aastat tagasi, mitte tugevamad. Võib-olla tugevamad, aga mitte tingimata tugevamad. Pigem nad paiknevad
liiguvad teised. Ja see, mis siis sünnib või mida me tegelikult näeme, seda saame me kätte vaadates meelde. Ja vaadates üldse teistmoodi. Sest klassikalised parameetrid, isegi tuleloos, ei peegelda neid muutusi, mida teadma näitas. Et üks väga hea muutuja on õhuvool. Et kui me oleme ühes punktis, siis me ei tea, kuhu lõpuks õhuosake läheb, aga me peaksime liikuma koos õhuosakesega kaasa. siis me saaksime teada, kuhu ta läheb. Ja niimoodi on mõeldud aastasadu, selle pärast on Inglismaal alati linnades East End ja West End, üks on puhas ja teine on rämpa, sest tuuled puhuvad alati ühes suunas. Kui me vaatame, kuhu siis see õhuvool lõpuks läheb või mis teda juhtub, siis me näeme pilti natuke teistmoodi. Mereteaduses on alati kombeks vaadata suuremas staabis liikumise ida-lääne suunalist komponenti. See on see vool või mis iganes nimega annab. Et selle omadused Läänemere eri piirkondades ei ole 40 aasta jooksul muutunud. Ida-lääne suunalise õhuvoolu omaduse muutusi ei ole võimalik tuvastada, aga kui me vaatame seda alati ära unustatud põhja-lõuna suunalist komponenti, siis me nagu näeme, et mingi hiiglane lükkas lüliti teise asendisse ja Läänemere lõunaosas läks järsku õhuvool teise suunda ja selline hüppe suundades tähendab, et õhuvool pöördus 40 kraadi. Ja see on väga tõenäoline põhjus, mis pärast alates 80 aastate keskest ei ole, on ainult 3 korda Läänemerre pressitud suur hulk soolast vett. Ja see on see, miks pärast meil tuska. Vaatame seda lähemalt. See on ikka võimas lihutus, õhuosana muutus 40 kraadi Läänemere lõunaosas. Ja mitte vaikselt 40 aasta jooksul, vaid korra ühe sesooni jooksul. See toimus talvel, suvel ei ole mingit muutusi. Toimus ainult Läänemere lõunaosas. Kui me keskmistame üle Läänemere, see on see kadu, näha ei ole. Vaadata tuleb ikkagi õige lahutusvõim. Ega tegelikult aastal 87 käis kõva raputus meie kliimasüsteemis ka siin meie kandis, ainult ei ole osanud vaadata. See tuleb nähtavalt jälle, kui me vaatame õhuvoolu suunda ja õhuvoolu kiirus. Õhuvoolu kiirus muutus Utoekandis peaaegu 2-kordselt, mis oled tõrkata, see on ühes suunas mene sisuliselt. Isegi Pakris on see näha väga selge. Ja mis kõik naljaka, tegelikult on see näha ka koodapunktis, selle kui me oskame vaadata, see on nüüd maapinna tasemel võetud arvud. Ida-lääne suunaline õhuvoolu komponent ei ole muutunud, aga lõuna-põhjasuunaline komponent on muutunud statistiliselt usaldusväärselt tasemel. Nii et tuules kiirus ei ole praktiliselt muutunud, tuule suund on muutunud väga olulisel määral. No meil ei ole West Endi ja East Endi, meil Lasnamäe ongi õigel pool kesklinnast, kui me tahame halvasti öelda, et Mustamäe samuti õigel pool, põlemad õigel pool, oleneb vaatekohast. See, mille ma räägin, seda tegelikult esimese nägi Jaak Jaabus juba oma suhteliselt vanas töös, et ka tuuleroos on mingis mõttes muutunud, aga sellest tuuleroosi muutumisest ei olnud hästi võimalik välja lugeda, mida see tegelikult siis tähendab. Ja mida see tähendab, kuidas see realiseerub merel, on näiteks visuaalselt vaadeldud lainete leviku suund nagu Jõesuus, mis oli 50-60 ühes suunas domineerivalt, mis vaikselt pöördus 90 kraadi. No ma ei usu, et keegi käis ilma kaari keeramas. Ja ma ei usu, et 40 aastat oli siis vaataja halva kvalifikatsiooni või pidevalt puhkus. Seda on raske ette kujutada. Aga te teete paremini teate, et vaatajaid, see on see, mis toimus ja see on see, mis mudel ütleb. Mudel ütleb, midagi ei olnud, ma olen rahul. Taolised asjad realiseeruvad rahutuva ranniku. Me ei näe seda, kui tuulesuund natuke muutub meie põllu ja metsa kohal. Võib-olla me näeme, et kuskil metsasrägast hakkab puid murduma või mingi elektriliin saab kannatada, aga me näeme seda, mis toimub rannikul. Need ajamastaabid, milles toimuvad muutused, on mere jaoks väga erinevad. Ookeani veetase muutumise aeg sajandites või kliima soojenemise ajal, aga asjad, mis kiiresti muutuvad, on jääkate, kohalik veetase ja rannikus. Need on need, mida me saame vaadata
ja vaadata suhteliselt lihtsate vahenditega ja mille puhul ka järeldused on meile esitatavad tavainimeste jaoks mõistetavas keeles. No seda, et meil Läänemere vind on vahest päris kõva, mitte niivõrd roosa kui päris valge, seda me teame, et ikka juhtub. Ja see on vahest probleem laevaliikluse jaoks, kui see runneb nürgeks põhja, igast muid asju on juhtunud ja kui jääjõud tuleb ranna peal, siis teeb selliseid asju. Aga probleem on siin ju tegelikult selles, et jääperioodi lühem. Kujutame endast ühte varjatud ohtu, mida laevaomanikud ei oska kindlasti tunnetada, küll aga tunnetavad mereäärsete kruntide omanikud. Et mis siis sünnib? Sünnib see, et kui meie merel on kõrge veetase ja lained ja ei ole jääd, rand ei ole külmunud, siis võtavad lained rannast ka buldooseri. Ja ranna evolutsioon kiireneb suurusjärgul. Nii et jää puudumine on tegelikult surmaotsus paljudele randadele ja Arktika rannad ei kahane mitte sellepärast, et lained ära pesavad, nad lihtsalt sulavad. Laineleviku suund ei ole samuti üldse mitte pisiasi, kust täpselt lained tulevad. Siin ma väikse kõrvalepõike vanadesse uuringutesse ja püüan demonstreerida, mida tähendab tegelikult see, kui laineleviku suund muutub. No, kuidas me seda kontrollida saame? Võime oodata 50 aastat, kuni tuleb torm valest suunast, aga võime vaadata, mida teevad laevalained. Et meil siin veekandis on ju nendest kahest suunast tormid, lääne või siis lääs või nord-vest, ja need mõlemad tormid siin laenekannis tulevad nõnda, et nad viivad sätteid kogu ühes suunas, võttes kuskilt Tallinna kandist ja kandes siia aina sadamaigu. Laevalained tulevad teiselt poolt. Ja mis siis sündima hakkab? No, klassikaline liht, mida paljud teist on näinud, et kui pärast tormi oli rand täis sätt, siis pärast 5 päeva laevalained oli rand täiesti puhtaks küllitud, nagu luuarööle, plats puhtaks täiesti, valikord sinna juurde. Mida me tegime ja mõõtsime ära, mis siis sünnib. Tudengid tööjõud on odav, panime tudengid mõõtma, mõõtsid siis rannaprofiili kõrgust 4-5 korda päevas. Ja mis selgus, et selles kruusaveelistiku rannas muutus mõne päeva jooksul ranna nii-öelda selle kõrgus pool meetrit ehk poole meetri jagu kruuse ja liiva kanti ära või toodi tagasi. Kui kiiresti see käib, saime samuti teada. Saime teada, et ühel ilusal hommikul 4 laevalained 2 korra tunniga viisid ära 700 liitrit setteid rannajoone iga meetri kohta. See on 2 tonni, mina ei jaksa 2 tunniga haisata. Iga rannajoone meetri kohta. Ja päevaga läks peaaegu 20 meetrit. No ma väsin ikka lõunaks ära. Ma ei suudaks seda teha 2 päeva ka. Et see on see kiirus, millega toimetavad lained, kui nad tulevad ootamatust suunast. Ja see ei ole mitte ühes kohas. Püüdsime aru saada, kui nii-öelda kiiresti see käib ja kuidas siis rannasetted liiguvad. Ja küsimus on selles, et meil üks rusikõnuused kivi, kes siis tõesti lained suudavad nendega midagi teha. Kivi on ju paarigaari, kes kivi ei liigu, kõike teavad, eks ole. Ainult teadsid ei tea. Üks rumalus. Mis me tegime? Korisime portsu kive, värvisime ära. Panime vette. Ma tean, Keskkonnaministeerium ei tohi teha, mingil juhul see on juba luba ja veel mida iganes. Ja jälle odav tööjõud, käisid tüdrukud, GPS-id ja mõõtsid, kus kivid on. Mis siis sündis? Ilm oli rahulik, tuulelained olid paarkümmend sentimeetrit, aga laevalained tekitasid 8 laeva päevas ja keskelt läbis 1 meetri oli kõrgema laevalaine kõrgus. No ei ole ju eriti kõrgust, me teame, et meil Läänemerel on kõrgem üksiklaine 14,5 meetrit mõõdetud ja oluline laine kõrgus 8,2 ja see meeter on ju millest me läheb. Lained jälle teadsid ei lepi sellega, et siis kõik need kivide pundid hakkasid liikuma. Mida laevalained 8 laevalainet päevas ja keskelt läbi liikusid kivide pundid 2-3 meetrit päevas. Ja me isegi hämmastav, mida suurem kivi, seda kiiremini jooksis. Ja kohe kõvasti kiiremini. Ja siin on sadu kive taga, kui mitte tuhandid mõnevad.
et see on siis massi keskmine liikumine ja kõige kiiremad panid 18 meetrit päevas. 8 laeva läinud. 8 laeva läheb vastab 10-minutise tormile, väikeste tormikese. Tormi tavaline kestus on meil 8 tunni, edasi võite ise arvutada. Või lasta oma lastel arvutada, kes on õppinud kitsast matemaatikat, nad ei oska. Järeldus rannikulises seisukohas on see, et nii peale muutuvad tormide omadused, mis meid külastavad, hakkavad rannad reageerima uskumatult kiiresti. Mitte aastakümnetega, aastatega, vaid päevadega. Ja seda on kolleegid mõõdud. Kui kiiresti toimuvad muutused haritöökandis ja veel paaris kohas Eestis, mis on otse ainete mõju vallas. Meri reageerib ka veel teistmoodi sellele kõigele. Meri reageerib selle kaudu, et tema veetase muutub. No see, et veetaset Eestis on mõõdetud pea 30 kohas, mitukümmend aastat, see on õudselt armas, me teame väga palju sellest, kus on jaotunud veetasemed, kui millised tõenäosused, me oskame prognoosi, seda seda prognoos, see kõik on viimastud, fantastika. Prognoosida oskame küll, aga ennustada ei oska, või vastupidi. Vahest ikka tuleb vesi ja käib südalinnas ja mis lahti küsib. Su peamegi niimoodi elama võib. Et kas me peamegi nii elama, et meil esinevad regulaarsed situatsioonid, mis on statistiliselt võimutud. Et mis on selle taga ja miks see läänel nii on? Need on ju lihtsalt statistiliselt võimatud, on näidanud meie kolleegid Jüra Suur ja teised. No kui me oleme mingi asjaga hädas, no näiteks meil on püss, oskame isegi tulistada, aga märkavale pihta ei saa. No kuidas siis tuleb teha? No tulistada 100 korda ja võtta geomeetriline keskmine, üks kord märkavale pihta ei saa, aga geomeetriline keskmine on 10. Seda ütleks ansamblipõhiseks lähenemiseks. Tulistad puusalt, umbes selles õiges suunas, võtad keskmise ja keskmine lähebki pihta. Enam vähem. See on siit näha, kui me teeme kõrgele edasõppevalidane projektsioon, me saame teatava ilusa koridori, koridori sees on 10 projektsioonid ja see punase mustjoon, siin on keskmine, hästi ja tõepoolest annab suhteliselt hea lähendi ja ütleb meile, et mida kauem mootane, seda kõrgemaks läheb veetase peaaegu igas Eesti maaranniku kohta. Ja nüüd on see koht, kus tuleb järsku peatuda ja küsida kliimaspetsialistide käest. Et kas see tähendab seda, et siis üleujutuste kliima läheb siis raskemaks või kas kliima on muutunud? Ja õige ja ootamatu vastus on ei, kliima ei ole muutunud. Kui meil on juhuslik protsess ja kui me ootame piisavalt kaua, siis ikka läheb kaugemale keskasemest. Me lihtsalt ootame piisavalt kaua ja see on juhusliku protsessi orgaaniline koostisosa, et ekstreemumid suureneb. See ei tähenda seda, et midagi oleks protsessis muutunud. Veetasemete ekstreemumite kasv, tuule kiiruse ekstreemumite kasv ei tähenda seda, et kliima oleks muutunud. Seni, kuni ei muutu see jaotusfunktsioon, mis kirjeldaks teeb. Me peame vaatama jaotusfunktsiooni, mitte ekstreemumite numbris väärtus. Isegi kui see muutus on formaalselt statistiliselt oluline, ei pruugi see tähendada kliima muutumist. Siin tuleb nii-öelda suruda maha emotsioonid, minna tagasi matemaatika juurde, tuletada meelde, et kliima on matemaatiline kategooria ja tulest algust peale. Ja selle tõestamine, et mingi protsess on mittestatsionaarne, see on üks ülimalt mitte ideaalne ülesanne. Ja seda saame teha teatava tõenäosus. Aga läheme tagasi reaalse elu juurde. Et püüame samuti puusalt tulistada, näiteks ristnas, ja aru saada, kui palju peaks kindlustusele maksma üks inimene, kelle maja ristuse saama lähedal. Ja siis me peame küsima, et kumba graafikari peaks ta maksma. Et me näeme, et mõõtmised ja modelleerimise andmed lähevad väga tõsiselt lahku, mis meil jääb oma õigust. Ja see on see koht, kus jälle eriti kliimainimesed peavad rahunema, minema tagasi füüsika juurde, minema tagasi esimese kursuse analüüsi juurde, vaatama seda, millised protsessid tegelikult tekitavad veetaset ja mõistma, et konkreetses kohas ristmas on probleemi allikaks lainete poolt tekitatav lokaalne veetaseme tõus. See võib tunduda naljakana, aga kui me liigume piki merd tormidest merest
ranna poole, siis me näeme, et kuskil Nugnajate vööndi merepoolses servas on veetase selgelt väiksem kui avamerel ja keskmine veetase, millest ma räägin. Ja keskmine veetase märksa kõrgem avamerest rannajoon. Et vaadake, see on väga lihtne, et lained, kui nad helivad, nad kannavad mitte ainult energiat, vaid ka impulssi. No lained kurduvad, see impulss on nagu buldooser, mis pressib pikki randa üles. Ja me saame seda arvutada, kui randa tulevad lained enam-vähem Eesti rannaga, siis kuskil 1/6 võrra laine kõrgusest kasvab veetase keskmine veetase ranna. Ja see on see, mida teavad kolleegid Kristjas mõõdavad. Kuni 80 centimeetrit kõrgem sellest, mis on kilomeetri rannast eemal. Aga maksta tuleb selle, mis on rannas. Ja tõeline kunsttükk on siis, kuidas see osa välja elavdada, kuidas see rakendada kohtades, mis on riskist või teed. Tagasi selle juurde, et ekstreemsed veetasemed tunduvad olevat meie probleem, seetõttu, et meil on sageli situatsioonid, mis on statistiliselt peaaegu võimatud ja nad on tekitanud mitte väga ebatavalist tormide poolt. Et aprilli 2005 aasta tormid on öelda, et see oli tõsine juurakas. 67 seda tormi, mis atmosfääri üles ajas, teab ainult see saabu siin. Kõik ülejäänud teavad selle teist tormi, mis murdis Põhja-Eestis metsamaa. Nii et millegi pärast vahel meie veetase on selline, mida me ei oska arvatagi. No miks? Läheme nüüd tagasi veetasemete maksimumide juurde, mis on matemaatilises mõttes eriti huvipakkuv probleem. Kui me vaatame veetasemete maksimume üle 45 viimase aasta, siis on nad ikka kasvanud päris kõvasti, keskelt läbi 5-6 centimeetrit Läänemere avaosas, veetaseme maksimumid. Ja 10 centimeetrit ja rohkem Narva Jõesuus ja Liivi lahe tarannikul. Et kas me nüüd küsimuse saame esitada, et mis juhtub tulevikus, kas see jääbki niimoodi või? Üks küsimus ja teine küsimus, et mis on selle taga? Miks ikkagi siin on kasvanud veetase palju vähendusi? Tegelikult see ei ole normaalne. Ma näitan kohe miks ei ole normaalne. Et see küsimus, millega laimastats esitame, on küsimus ekstreemsetest veetasemetest, mis on jaotunud väga isepäraselt meie rannikutel ja me küsime, et kas nad on tavapärase populatsiooni osa või on tegemist mingi muu füüsikaga mingites kindlatest tormides. See on see küsimus, mis tuleb vastata enne, kui me asume prognoosimisega. Ennustada võib ka enne selle küsimuse vastamist. Veetasemed mõjutavad tegelikult päris palju. Läänemeres on 2 peamist komponenti. Õhurõhk ja tuulevõru, mis on klassikaline torminaivu. Õhurõhk töötab pööratud baromeetris, tõstab veelinde ülesse. Tormi on see, kui tuul lükkab vett ranna poole. Laineajust ma natuke rääkisin. Aga Läänemerel on veel üks iseärasus. Läänemerel on võimalus, et tormide seeria pressib siia sisse nii palju vett, et kogu mere veetase tõuseb ligi meetri. Ja ta juhtub päris sageli, portaali aasta kohta kindlasti. Ja kuidas see välja näeb? Kuidas see välja näeb, on näha siin veetase salvestused aastast 93, veetase käib üles alla, nagu koera sabali lekutades, aga et keskmine tõuseb meetri võrra üles poole. Ja kui nüüd selle keskmise peale tuleb nüüd kõva torm tõusnud keskmise peale, siis me oleme hädas. Meil on tegemist 2 protsessiga. Meil on tegemist kõige küsimused, et millal on sünkroniseeritud. See on 2-mõõtmine tõenäosus. Jaotus saab näidata, et keskmine veetase jaotub Gaussi jaotuse järgi, tavaline normaaljaotus. Aga need siin jaotuvad Poisson jaotus. Ja pole olemas täna veel matemaatikat, mis suudaks konstrueerida ühisjaotuse 2 nii erinevat tüüpi jaotusest. Kahju küll, kolleegid Portugalist töötavad palehigis selle kallal, et see matemaatika lugu. Aga vaatame, mis me selle teha saame. Et järsku me suudame siiski eristada selle osa, mida teevad tormid mitte siin, vaid Taani väljade kohal. See on see punane, see on keskmine. Seda ei tee meie kohalikud tormid, seda teevad tormid Taani väljade kohal. Aga selle siin teevad kohalikud tormid. See on eristamine ruumis ja ajamastaabile. Sest selle järgi ajamastaab on nädal 2 ja selle järgi ajamastaab on päev 2. Järsku saame midagi. See, mida teha saame, võtta täna saladuseks, ma arvan, et
ja juba näidatakse mulle 5,5, eks ole. Et mis me siit näha saaksime? Et kas me saaksime näha, kui palju need protsessid, keskmine veetase, Läänemere keskmine veetase ja kohalik tormiaju panustavad ekstreemumite kasvu. Kui me varumite küsimus, sest siis me enam-vähem oskame arvata, kui seda ei saa. No, kui me võtame nüüd 10 aasta maksimumid, siis peaks Eestimaa mõne aasta pärast ära loppuma. See on selgelt statistiline läheb tulemus, seda ei tohi üldse vaadata. Aga maksimumid kipuvad kasvama ja maksimumid kipuvad kasvama nõnda, et Tallinna kandis mõlemad komponendid panustavad enam sama palju summaarse maksimumi kasvu. See slaid ütleb seda sama, see slaid, aga mõnes kohas, siin kuskil Saaremaa kandis, tormiaju ei panusta üldse maksimumi kasvamisse. Ja kogu maksimumi kasvamine tuleneb sellest, et Läänemere keskmine veetase selle maksimumid on kasvanud. No vaatame natuke läheb. Et see on nüüd Pikiranda, tormiaju, Pikiranda, Läänemere keskmise veetaseme maksimumide osakaal või panus kohaliku veetaseme maksimum. Väga pikk sõnastus, aga veetasemete maksimumid kasvavad, võime aru saada kahest komponendist ja palju nad annab. Et kogu Eesti rannikul see osa, mille annab Läänemere keskmise veetaseme, üldise veetaseme tõus, on homogeenne, mis on loogiline. Läänemeres on kõrge veetase, siis iga ranna osas on veetaseme kõrge. Ja see annab umbes 4 sentimeetrit aastakümne jooksul, ehk siis 4 millimeetrit aastas, maksimumi kasv. Ja see ütleb meile, et on 2 võimalust. Kas tuulekiirused on kasvanud? Esiteks, et rohkem sisse Läänemere vett. Või on kasvanud nende tormiseeriate pikkus, mis vett sisse tõstab. Ja see siis kuskil sentimeetri kohal. Aga kui me vaatame nüüd seda teist osa, mida kohalik tormiaju lisab Läänemere keskmise veetasemel, siis see lisand on 0 Kuuramaal ja Saaremaal. Ja 7-8 sentimeetrit Liive idaosas ja Pärnu lahas. Soomel. See tormiajude panus maksimumi korreleerimisse ei ole kasvanud Saaremaal, mis on avatud valitsevatele tuulte suundadele igast küljest. Ütleb meile nii selgelt, lausa puust ette ja punaseks ja list peale, tormide tugevus ei ole kasvanud. Mis tähendab seda, et selle lulla taga siin on pikenev tormisesoon. Ja see, et lahtede idaosades on maksimumid, tormide poolt tekitud maksimumid tugevasti kasvanud, ütleme ainult seda, et tormituulte suund tugevamates tormides on pöörd. Et sama ütleb meile võrdlus veel üks kord Läänemere veehulga panus maksimumi kujunemisse või maksimumi suurenemisse on sama pikki kui Eesti rannikud, aga tormiaju panus on väga väike avatud rannikul, mis ütleb, et tormi tuulte kiirus ei ole kasvanud ja väga suur lahtede idasoppides, mis ütleb seda, et tuule suund peab olema muutunud. Et need sõnumid kodu kaasa võtta oleks suhteliselt lihtsad, et meie ilm, see on meie igapäevane normaalsus või ebanormaalsus, kuidas soovite, mis iganes parameetri ilmal on, see on meie igapäevane elu, siin ja praegu. Kliima on nende parameetrite, nende aegvedade matemaatiline üldistus, see matemaatiline kategooria. Me elame ilmasüsteemis ja kliima suurte muutuste ajal. Meri reageerib neile väga omamoodi. Ja see kliimamuutuse kõige tugevam signaal peaaegu, mida me siin näeme, on muutunud tormituulte suhtes. Aitäh! Tarmo, meil on nüüd võimalus paar küsimust küsida korraldusliku poole pealt, nii et kui te küsida tahate, andke märku, me püüame mikrofonile küsimuse esitada. Jah,
praegusel ajal räägitakse sellest ja on andmeid, et globaalne keskmine ookeani tase kerkib umbes 3 millimeetrit aastas. Aga mõistagi ta ei kerki eri maailmamere osades ühtlaselt. Et mida võiks öelda selle kerkimise kohta Läänemeres? Kuidas te kerkib? Nagu sai jutust selgeks, et Läänemere veetase on natukene lahti seotud ookeani veetaseme muutustest, tänu selle, et vahest võidakse siia pressida väga veel vett sisse. Isegi kui maailma ookeani veetase kerkib, ei kerkes igal pool ühtlaselt, kui peaks sulama ära kogu Gröönimaa jääkipp, siis meil kerkib veetase umbes veerandi sellest, mis ta kerkib kuskil Bangladeshi juures. Kuna muutub maa geoidi kuju ja raskust massijaotust ja raskuskiidenduse suundi natukene. Läänemerel siiski on dünaamika olnud umbes sama, veetaseme tõus kiirenes natukene umbes 20 aastat tagasi ja viimased 10 aastat on olnud veetaseme tõusus teatav väike paus. Aga kõik need muutused, nii kiirenemine kui ka see paus kiirenemises ei ole statistiliselt usaldusvähesed. Need on pigem emotsionaalsed numbrid, ilusad pildid, mida graafiku telgede valimisega saab veel võimendada. Aga veetase tõuseb vaikselt. Üks küsimus selline, kui uurida neid Eesti veetasemeid merejaamadest, aegridasid, et kas on siis võimalik eristada neid kohalikke torme ja seda globaalse meretänu? Jah, seda me tegimegi, jah. Jah, et see oligi siis... Jah, seda me tegimegi, see oli... See on selline päris huvitav matemaatiline tüüp, et me praegu oleme suhtelised eristama kohalike tegurite mõju kuskil 10-15% täpsusega ja me oleme suhtlused siis ka kasutades fundamentaalset matemaatikat ja dünaamikat arvutama, kui palju kohalike mõjurite osakaal võib tulevikus muutuda, suureneda või väheneda. Ja selles mõttes need asjad on hetkel publitseerimise staadiumis, aga matemaatika on läbi tehtud. Ja kohalike veetasemete puhul on paras peavalu, ütleksime. Kõrgemad veetasemed tavaliselt puudu, kuna torm on nii kõva, et ei pääse lugema ja siis tuleb natukene harjutada veel mõtlemisvõime.